Burung gagak yang haus. Suatu hari yang panas, seekor burung gagak yang sedang kehausan terbang di langit yang biru. Burung gagak itu sedang berputar-putar mencari air. Setelah terbang beberapa waktu lamanya, mengitari tempat yang sangat panas itu, akhirnya burung gagak itu menemukan sebuah tempat berisi air. Ada sebuah tempat air, tetapi airnya sangat sedikit sekali. Burung gagak mencoba mengambil air dengan paruhnya. Akan tetapi itu sulit. Burung gagak mencoba mencari ide bagaimana caranya agar dia bisa meminum air dari tempat itu. Kemudian dia melihat kerikil berserakan di atas tanah. Burung gagak itu lantas mengambil batu kerikil itu satu demi satu menggunakan paruhnya, lantas ditaruh di tempat air. Perlahan, air mulai nampak naik sedikit demi sedikit. Akhirnya, usaha burung gagak membuahkan hasil. Burung gagak semakin semangat karena sebentar lagi dia bisa minum. Setelah merasa kehausan yang luar biasa, membayangkannya saja burung gagak sudah tersenyum. Akhirnya, setelah berusaha keras, air di dalam tempat itu terlihat sangat jelas dan mudah diminum oleh burung gagak. Dan burung gagak pun akhirnya meminum air itu untuk menghilangkan rasa hausnya. Setelah puas minum, burung gagak itu lalu terbang sambil tersenyum menuju rumahnya. Burung gagak itu sudah tidak haus lagi sekarang. Moral dari cerita ini adalah di mana ada keinginan yang kuat di situ, pasti ada cara untuk memperolehnya. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa like dan subscribe.